1993 шықәса аԥхын Гәымзазтәи арратә жәылара амҩаԥгара хсаала шьақәыргылан, иахьынӡауаз ала даара имаӡаны. Уи ахықәкы здыруаз рхыԥхьаӡара маҷӡан. Избанзар, раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа араион аҟнытә Тамшь иӡхыҵра акәын амшынтә десант, Очамчыреи Аҟәеи еимаздоз амҩаду ампыҵахалаҩцәа рҟнытә аҭарцәраҿы Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭаразы. Зыԥсы ҭины амшын ихыз афырхацәа рԥылара иазыхиан Мрагыларахьтәи афронт аполкқәа хԥа. Урҭ командаҟаҵаҩыс дрыман Мираб Кьышьмариа. Иара аоперациа мҩаԥызгоз Борисович, Заза Зантариа, Славик Кәычбериа, Баҭал Џьапуа, Ҭемур Логәа, ну, ҳнеиуан, иҳарҳәон иҟаҳҵо, аразведка ҳцон, иахтәаз зегьы ҭыԥқәа лаҳхуан, иҳарҳәон, нас амҩакра рзыҳәа ихыцәгьаз аҭыԥқәа подмога ҳаҳәон. Са Лаврик икоманда сыцхрааит, Амқәаб командир полка сшаазгьы сыздырӡом уаанӡа, ус как солдат себя повёл, Баламут рыцҳа икоманда, Пимпиа. Пимпиа, урҭ са скоманда ани сыцхраауан. Ашьыжь иҳарҳәеит, шаҟа рзы ҳаиқәшәаны ҳаҟан зегьы, жәымш раҟара иаҳкын амҩа. Нас ҳара хымш акәын вообще адҵа ҳамаз. Хымш абаржа ҳадкылан, нас проблемақәак ҟалар, нас хымш ҳаман, жәымш амҩа ҳкын. Ԥхынгәымзазтәи Тамшьтәи ажәылара аан иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аибашьра аветеранцәа, аҵаҩцәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҭоурых аҟны мшынла Тамшь иӡхыҵыз аԥсуа десант иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Милаҭ неилых ҟамҵакәа, зжәҩахыр еибыҭан еибашьуаз арҭ амшқәа рзы ирхыргаз агәаҟреи ахьааи ахцәажәара уадаҩуп. Ԥхынгәытәи ажәылараан иаарԥшыз агәымшәара иабзоураны, Аԥсны Аҳәынҭқарра ахақәиҭреи аиааира амши ааигәахеит. Даараӡа ирацәаҩуп арҭ амшқәа рзы ахәра ӷәӷәа зауз аибашьцәа, ирацәаҩуп иҭахаз афырхацәа. Ари арыцхә наунагӡа ҳҭоурых ианылоит агәымшәареи агәыӷра ӷәӷәеи ирҿырԥшыган. Амшын иӡхыҵыз адесант ирԥылоз ирылаз ирҳәон, урҭ амшқәа рзы аҭагылазаашьа даара ишыуадаҩыз. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа аԥсуаа ахьыҟаз аҭыԥқәа иреихсуан абзырбзанқәа рыла. Лакәыт Ҷанта-иԥа ҳәа дырҳәоит, Зарандиа, адесант аауеит рҳәеит, шәаԥылароуп ҳәа ҳарҳәеит, Тамшьаа ргруппеи Рекаа ргруппеи. Река группаҿы еиҳабыс даман Славик Кәычбериа. Тамшь Заза Зантариа. Абра ҳалсны, амна ауаа ҳадмырбаӡакәа ҳцарц акәын, аха дара ҳгәарҭеит, иаҳгәарҭеит, аха ишәаны имхысӡеит, икьарымҵаӡеит, ҳабжьаланы ҳцеит. Уахь ҳахьнеиз, хәыҷык ицәгьахеит адесант адкылара, избанзар ҳаиқәымшәеит, аӡәы анахь дыӡхыҵит, аӡәы арахь дыӡхыҵит, аград ӡхыҵ, егьи хәыҷык иманшәаламхеит, аха зегь дароуп ҳаԥхьа иқәгылаз азҵаара наҳагӡеит. Адесант анаа, абра, нас, даара абоиқәа ӷәӷәаны ицон, абри ашкол аҿы, абра ашәанцәа тәан, абра, нас, ус адесант иааз атехника, нас, ҳара Тамшьаа, Рекаа ҳаицны, нас, ҳара убра иаԥылаз ҳауп, убра иалахәыз соуп сара. Нас абра амҩа акын, хәымш роума, жәымш роума, абра амҩа акын, ақырҭуа изын абри иаҟан, ақырҭуа ибӷа ԥнаҵәеит абри адесант иааз. Ара нас даараӡа абоиқәа ӷәӷәаны ицон, нас аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, иҭахаз рацәаҩуп. Ақырҭуа иҟаиҵо изымдыруа даҟан, даже иара адесант аанӡа ираҳахьан ишаауаз. Убри аҟынтәи даже апаникала рыбжьы мыргаӡакәа итәан. Абра нас адесант 2 числа ҳәа иԥхьаӡо иахьатәи амш мыш дуӡӡоуп. Абри ахьӡ аисториа ианылоит. 413 ҵхи-мши ицоз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраҟны Тамшь амшынтә десант аӡхыҵреи Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәеи иаадырԥшыз афырхаҵара ахә ашьара уадаҩуп. Усҟан аԥсуаа ирылшеит мчыбжьык инеиҳаны амҩаду аанкылара. Ҳәарада, ҳара ҳганахьала имаҷҩымызт фырхаҵарала иҭахаз. Урҭ 57-ҩык ыҟан, ахәрақәа роуит 153-ҩык. Иазгәаҭатәуп ари ажәылараан имаҷымкәа ишыблыз ақырҭқәа рырратә техника. Иҭахаз ақырҭуа аруаа рхыԥхьаӡара 600-ҩык иреиҳан. Имаҷыҩӡамызт итҟәаны иргазгьы. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба арра амшынтә десант иалаз 300-ҩык иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Ажәыларақәа рҟны зҽалзкааз Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан, иранашьан Леон иордени агәымшәаразы амедали. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.